ulunivanua kei na nona mataivalu. Vakakina o ira na isolisoli. Right, left, right, left, right, left. Halt! E tolu ena vualiku ni noda vanua. Na vakawau era tiko sara na qasenivuli, vakabibi ira na noda isolisoli, turaga na italatala. Kemuna sa. Sivuti tiko na lakolako cecere. Yaco tiko mai na mataka cakacaka ni siga. Me na tokona tiko na matanitu. Sa veiqaravi tiko na gauna vinaka nikua. Au sa mataki, au sa na sureta na turaga qasenivuli liu, na Sitalewa ni Solovani. A tiko saka na turaga na Tui Vuna, na masi ni vanua. Ni tiko saka na lewe ni vanua vakaturaga o Vuna. Me bibi na tikotiko sa qo i Navakawau. Tiko saka tu na lewe ni koronivuli, era na qasenivuli kei ira saka na gonevuli. Taumada au via tauca saka tiko na vosa ni vakavinavinaka na nodra kidavaki saka tiko vakaturaga na vakailesilesi ni matanitu. Vinaka saka vakalevu na veinagiti, vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. Na vakaturagataki saka tiko na mataka ni siga nikua eda mai sota. Ka dokai saka vei au, ka marautaki vei au mai vakaitavi dede ena dolava ni valenivuli vou. Kena mai soli na iyaya ni koronivuli oqo e Navakawau Catholic Primary School. Oqo e salamuria saka tiko ga mai na yalayala keitou a mai vakayacora ena neitou veisiko ena otioti ni gauna e yaco saka tiko mai kina na koro. Ena qai tiko saka na vakamacala, na nodra vakamacala vei kemuni na vakabibi vei kemudou na koronivuli, na turaga na vunivola tudei. E gusudra saka tiko na ira kece na yadudua, rau dabe saka tiko rau na turaga na minisita, o ratou na vunivola tudei, ira saka na turaga na komisina, tiko saka tale ga na turaga na komisina ni ovisa. Au gusudra saka tiko na vakavinavinaka na veikidavaki vakaturaga. Na mai kidavaki saka tiko kina. Au sa tukuna saka tiko na qai mai vakamacala saka tiko na vunivola tudei ni tabacakacaka ni vuli ena veika taucoko saka tale e vo me na vakayacori vua na koronivuli. Vei kemuni saka na turaga kei na marama, sega saka ni dua vei keda e lecava na cagilaba kaukauwa duadua vakacaca ena noda vanua. Oya ena yabaki sa oti, na cagilaba o Winston. Da mai sota saka kina ni cagina saka yani. E cagilaba levu duadua ena Pasifika. Kakarua ni cagilaba kaukauwa duadua ena noda vuravura. E dina ni da na marautaka tiko nikua na veivakatorocaketaki oqo ni matanitu. Au gadreva meu vakananumi keda tale ena vakacoko sa caka tiko ena noda vanua baleta na cagilaba ya. Ni kila saka tiko ni sa toso tiko na tara koronivuli me rawa ni ra vuli vinaka tale na noda gone. Sega wale saka ga kei Navakawau, na veiyasai Viti taucoko. Vakayagataki saka tiko kina na iyaya ni vale tiko sara e cake na kena vakatagedegede. Nanumi saka tiko me sa kauta ni qai tara na noda veikoronivuli me rau veiraurau vata kei na cagilaba sa sivi ni liu sara. Sa vinakati me ra tara tiko na veikoronivuli kei na veitikotiko ni matanitu me rau veiraurau vata kei na mataqali cagilaba tara na noda vanua ena yabaki sa oti na Winston. Sa vakayagataki saka tiko gona kina na iyaya ni vale tiko sara e cake, tiko sara e cake na kena vakatagedegede. Ena taura e vica vata na yabaki na vakacoko oqo. Baleta ni sa rui rabailevu na vakacaca. Keitou sa kila saka tiko ni na taura na gauna na kena vakavinakataki na noda ituvaki ni vanua, me ra vakaisosomitaki vakavinaka kina na vale, na iteitei era sa mai vakarusai. Keitou sa kila tiko ni dodonu me na kaukauwa cake na tagede ni vale eda tara, me rawa ni vorata na kaukauwa ni cagilaba ena mai tara tiko na noda vanua ena veigauna sa tu mai liu. Baleta ni sa tukuni tiko ena kena dau ni vakadidike ni draki veisau ni mataqali cagilaba vakataki Winston, e sa na toso cake tiko ga na kena kaukauwa. Au sa dau tukuna wasoma na bibi ni nodra vuli na noda gonevuli, me ra tamata rawa ka ki na noda vanua ena veisiga ni mataka. Au kila ni da sa tu vakarau na lewe ni vanua e Viti me da tokona na nodra vuli, ka solia vei ira na yalodei me vinaka kina na nodra veisiga ni mataka. Koya gona ni yalodei tiko na noqu matanitu ena kena siga ni cegu, me yacova ni sa laveti kece na itagede ni nodra koronivuli kei na iyaya ni vuli o ira saka na noda gonevuli. Ena siga edai na matanitu sa taravou saka tiko e levu sara na veikoronivuli ni yasai Viti ena vuku ni vakavinakataki ni valenivuli ena 2016. Sa vakavinakataki kina e 278 na koronivuli. Ena loma tale ga ni ono na vula mai qo, e 20 tale na koronivuli ena vakacavari tiko na kena vakavinakataki. Ia ena loma ni ono na vula mai qo, e sa na vakacavari kina e 70 na koronivuli koya sa mai taravou tale tiko na noda vanua. Au tukuna saka tale tiko ga na taravou ya, taravou tiko na vakatagedegede me rau veiraurau vata na cagilaba sa tara na noda vanua na yabaki sa oti. Ni kila tiko kevaka eda na sega ni vakavinakataka na tagede ni noda koronivuli nikua, eda sa na tu vakadua ena vuli. Sa sega ni rawa kina ni da suka tale i muri. Dodonu ga me da tara na vakatagedegede ni vale ena rawa ni vorata na veicagilaba kaukauwa eso. Ia sega ni vakayalolailaitaki kemuni na turaga kei na marama. Ni na vakawau da mai sarava ka da rogoca tale ga na nomuni sasaga me vakacokotaki tale na bula. Sa dodonu me da na vakavinavinaka tiko ga vua na Turaga na noda Kalou ena nona veivakarautaki vei keda. Doka vakalevu sara na nomuni sega ni vakatara na veivakatovolei ni cava o Winston me mai vakataotaka na nomuni sasaga ni vakavinakataki ni bula raraba. Vinaka saka vakalevu. Na matanitu ena tomana tiko ga na veivuke ni vakacokotaki, ka sa koto na vakanuinui vei kemuni na lewe ni vanua ni sa na tuvani tale tu ga na tuvatuva ni vakacokotaki ena noda veitikotiko. Oqo me na dau valuti kina na revurevu ni leqa tubukoso, ka ra tukuna na kena dau me sa na dau nanamaki tiko kina, me da na nanamaki tiko kina ni sa na tarai keda tiko mai vakawasoma. Sa oti vinaka oqo e dua na macawa na neitou veisiko saka tiko e Vanua Levu. Kei ka keitou sa vakaitavi tale tiko ga ena kena dolavi na veikoronivuli vovou, ka vaka kina na soli ni yaya vou ni koronivuli. Oqo e vakaraitaka tiko na nona vakabibitaka saka tiko na vuli na noqu matanitu. Vakauasivi na nodra vukei na noda gone me ra vuli vinaka, ka me ra rawa ka ena, ni ra na vakaitavi saka tiko ena kena sasaga ni vakatorocaketaki na noda vanua ena veisiga ni mataka. Ni dolavi saka tiko na valenivuli vou kei na kena soli ni yaya vou ni koronivuli, ena yaga sara vakalevu vei ira kece saka na lewe ni vuli, vei ira saka na gonevuli ra vuli saka tiko kina. Mai bibi na kena veivuke saka tiko vei ira na qasenivuli na kena qaravi na noda vuli. Sa tiko na veivakabauti ni na veiveisau vou nikua ena laveti cake tale tiko ga kina na rawa ka vakavuli ni koronivuli ena vakawau. Na veivuke saka oqo e kuri tiko ga ni veivuke raraba eso sa vakarautaka tiko na matanitu baleta na nodra vakavulici na noda gone. Me tekivu mai vei ira na muri vuli, ira na kindergarten, me yacova sara na vakatagedegede ni vuli torocake. Na valenivuli vou ka da vakarau dolava nikua e vakaraitaki tale ga ni nona vakabibitaka saka tiko na matanitu na kena vakavoutaki tu se vakavinakataki na veivale ni koronivuli ena noda vanua. Oqo e sega wale ga ni na veivakauqeti vei ira na gonevuli, era na maroroi tale ga kina na nodra bula mai na leqa ni vakacalaka ka rawa ni vakavuna na tuvaki ca ni koronivuli. Au na kerei kemudou na matavuvale ni koronivuli oqo ena Vakawau, meda maroroya ka da yadrava tiko na veisasaga vinaka e dodonu me qaravi me tomani tiko ga kina na vakavinakataki ni veituberi kei na vuli ena nomudou koronivuli oqo sa oqo i Navakawau. Oqo me veisa tiko kei na veisasaga vinaka sa vakarautaka saka tiko mai na nomuni matanitu. Au gadreva meu na vakavinavinakataka na kabani taravale na Scarf Works Building Solution Limited kei kemuni kece sara o ni veivuke ena tara ni valevuli vou. Sa koto na vakanuinui kei na veivakabauti ni na vukei ira sara vakalevu na gonevuli na veika sa mai soli saka nikua. Sa dodonu me na laveti na nodra rawa ka kei na nodra marautaka na vuli. Na noda masu ni na vakarautaka na Turaga na noda Kalou na gaunisala vinaka vei ira na noda gone me ra tamata yaga ena veisiga ni mataka, me ra dau vakaitavi ena kena vakavinakataki na bula raraba ena Vakawau, ka vaka kina e Taveuni kei na noda vanua lomani oqo e Viti. Ena vica saka na malanivosa oqo ka dokai vei au meu sa dolava na valevuli vou kei na soli ni yaya ni koronivuli me qaravi saka kina na veituberi e koronivuli saka oqo ena Vakawau Catholic Primary School. A vinaka saka vakalevu. Sa na sureti sara na turaga Prime Minister ni noda vanua me na kotiva na reveni me dolava. Na ka sa kotiva na reveni oqo ena koronivuli na Vakawau. Ena kauta mai na veivakalougatataki vei ira kece na gone era curuma. A qai nona io. Na vo. Na vo. Sete. Kalasi dua. O, kalasi, wananavu. A tiko rawa na wiliwili. Vinaka vakalevu. Yabaki dua, ka kalasi dua, e? Kidi. Vinaka tiko na nomudou classroom? O, vinaka vakalevu. Kidi.